þetta var grátlegt, við vorum grátlega nálaðt sínum hér í dag. Hvað er að gerast þér á þínum stúlkum? Já, við vorum, við hefðum getað hérna stólið þessu í lok venjulegs leiktíma. Mistu þær óþarlega langt fram úr okkur samt sem áður, sko. Við vorum með yfirtökin svona lengst framan á leiknum. Missu þær fram úr okkur í fjórða, komið tilbaka í öfnum. Átti síðan sem að klára það en hérna fengum fínt skot sem að detti ekki og það er kannski svona svolítið sagaleiksins. Við erum með innan við 28% skotnýtingu í leiknum og hérna það er erfitt að vinna leiki með svoleiðis nýtingu. Óttalega körubolti sem leik áhlaupa, þessi leikur hér í dag var kannski sannarlega. Já. Hvað hérna, hvað þurfum við að gera? Það, ég meina, er það ná að spila stöður í leik? Já, það er, við þurfum að vera með svona, kannski, stöður í hitni. Við erum rosalega stríki, við byrjum leikinn algjör on fire, settum fyrstu þrjá þristana og hérna, svo, hvort að við náðum einum í viðbót held ég eftir það í fyrirháleik, svo einhverja tvo í seinni. Við vorum ekki að hitta vel, vorum að fá fullt opnum skotum, norðmennirnir þjöppuðu teginni á sér. Og hérna fjallum mjög mikið inn og lokuðu á öll dræf og það reyndist okkur erfitt mér á meðan við erum ekki að setja á skotin að þá og erfitt að sækja á körfuna þá hérna þá var þetta alltaf svolítið brekka. Hvernig líst þér á framhaldið? Bara vel í mér, það er ekki annað hægt, þetta er algjör veistla og hérna núna ferum við að skoðum Danmörk og Finnland og hérna svo seinna í kvöld skoðum við Svíþjóð og Ísland þannig að við erum bara bjartsýn og full tilhökunar. Spennandi dagur. Ekki spurning. Tekur.